Гагра араион аҟны аинвестициа ахархәара азухароуп амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи, афымца нхамҩеи аҩнеихагылақәеи реиҭашьақәыргыларазы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц имҩаԥигаз аилацәажәара азкын иазыԥхьагәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа рҟынтә сынтәа зынагӡара иахьӡоуи ҽаанахьы ииасуеи ртәы. Иааидкыланы 2016 шықәсазы Гагра араион аҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирзоужьын 500 миллион мааҭ. Аилацәажәараҿы иазгәаҭан араион аҿы акурорттә аамҭа аԥырхагамхаразы амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи рышьҭаҵара зны ишаанкылаз. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Џьыкырба иҳәеит ашықәс нҵәаанӡа планла ирзарбоу шынарыгӡо. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгаҩы Аслан Басариа дазааҭгылеит Гагра араион аҿы афымца нхамҩа арҿыцразы иҟарҵахьоу атәы. Еиԥҟьарада афымца ҟаларц азы шьаҭанкыла иԥсахтәуп афымца ихшарҭақәеи ацәаҳәақәеи. Аслан Басариа аԥыза-министр агәра аиргеит аинвестициатә программала араион азы иарбоу 231 миллион мааҭ феидала ишныххо, аҭыԥантәи ауааԥсыреи хыԥхьаӡара рацәала иаауа аԥсшьаҩцәеи рынхашьа аҭагылазаашьа арманшәаларазы. Аилацәажәара иалахәыз Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Гәлиа дҵааит, уаанӡа ишҳәаз еиԥш, аинвестициатә программала 2017 шықәсазы ҿыц идыргыларц ргәы иҭоу аԥсуа школ аҿы аусурақәа ианбарылаго ҳәа, ашықәс алагамҭазы, мамзаргьы анҵәамҭазы акәу. Асҭамыр Џьыкырба иажәақәа рыла, апроект хиоуп. Ари ашықәс анҵәамҭазы ишьақәдырӷәӷәоит. Ҽааны, ианвар мза инаркны, Урыстәылантәи афинанстә цхыраара шыҟарҵалак, аусурақәа ирылагоит ашкол аҿы. Аҩнеихагылақәа рҿы алифтқәа рықәыргылара азыԥхьагәаҭан аинвестициатә программала. Убригьы анагӡара иахьӡоит ашықәс нҵәаанӡа. Изхьымӡаз иреиуахеит аҩнеихагылақәа рыҩнаҵаҟақәа реиҭашьақәыргылара. Урҭ аус нагӡатәқәа ҽаанахьы ииагахоит. Гагра араион ахада Заур Ганба иҳәеит, аинвестициа ахархәарала аҳәынҭқарра инанагӡо аиҭашьақәыргыларақәа хра злоу ракәны ишыҟоу ауааԥсыра рзы. Хәыҷык ҳахагхо ыҟазар ҟалап, хәыҷык ԥхьаҟа ҳахцо ыҟазар ҟалап, аха ашықәс нҵәаанӡа ари апрограмма иҳамоу ҳалгароуп, ҳаԥхьатәи ашықәс ишахәҭоу еиԥш ҳаԥыланы ҳҿынаҳхароуп. Ашкол ҳаԥхьа игылоуп, аӡы гылоуп, аканализациа гылоуп. Уи зегьы ҟаҳамҵар, иҟалаӡом сезонгьы, иҟалаӡомгьы ԥсшьаҩгьы дҟалом, ҳа ҳусгьы ҟалаӡом. Убри гәаҭаноуп иахьа изыҟашәҵаз ҳахьатәи ҳаизара. Сгәы иаанагоит, Гагра зус иалоу рызегьы аӡәеиԥш ҳаицхырааны ҳусқәа ҟаҳҵоит. Аилацәажәараҿы аԥыза-министр инаҷны иазгәеиҭеит, ԥхьаҟагьы ацхыраара ҟаларц азы ишхымԥадатәиу, зеиҭашьақәыргылара аҭаху ахыбрақәа рсиа ишацҵатәу, ишыҟаҵатәу апроектқәа, ирықәхаршьтәу аԥара азы алкаақәа. Иарбоу аусқәа зегьы иахьа иашаны имҩаԥаҳгар, абри ашықәс анҵәаанӡа иазгәаҳҭаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы нагӡазар, сгәы иаанагоит, абри иҟоу апроблемақәа ԥыҭк аԥаҳхуеит ҳәа. Ари ашықәсала инҵәаӡом аинвестпрограмма, ишыжәдыруа еиԥш, анаҩстәи ашықәсаҿы иарбоуп иҵегь еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иҵегь аусқәа еиҳаны, аха ҽазнык еиҭасҳәахуеит, 500 миллион иразынаԥшуа абри ашықәс иалагӡаны Гагра араион аҩныҵҟа аусқәа мҩаԥысуеит. Абри 500 миллион иныххо, абри Гагра араион аганахьала, абиуџьет аганахьала иныххо аԥара, абри алҵшәа бзиа аанарԥшыроуп, ахаҭабзиара аҭаны аусқәа мҩаԥаҳгар, алҵшәа бзиагьы ҟалоит, ҳауаажәларгьы ҳаилыркаауеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа еибаҳҳәаз зегьы доусы хырхарҭала анагӡашьа ҳзеиҿкаар, алҵшәа бзиа ҟалоит. Аилацәажәара хыркәшо аԥыза-министр агәаҽаниҵеит аиҭашьақәыргылара знапы иану анапхгаҩцәа русура хаҭала дшахылаԥшуа азы. Дара рнапы иану зегьы ирҳәаз аамҭа иҭагӡаны инарыгӡароуп. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.